Evet arkadaşlar. Abimiz geldi, ben yüzünü alacağım. Yakalandık arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle bu videoyu uzun zamandır çekmeyi planlıyordum. Okullar açılmadan önce, hatta oruçtan falan bayağı önce çekmeyi düşünüyordum ama bir türlü fırsat olmadı. Bugün esnaf çiğ köftesi ve A101 çiğ köftesini karşılaştıracağız. Abim de var yanımda. Bakalım hangisi daha lezzetli fiyat performans açısından. Videoya kimse sponsor olmadı. Üstelik A101'deki kız bize zorla çikolata sattı. Kötü bir gündü. Dün aldık bunları. Bugün videoyu çekiyoruz. Hadi başlayalım o zaman. Oğuzhan Çınar. Dedeme de vererek adam bakıyor oradan. Pel. Dedem sponsor oldu abi diyor. Bu nasıl açacağız? Lan bunun ne var açması? Dalgırlarını almış öyle. Evet. A101 çiğ köftemizi açıyoruz. Bunu açalım. Dedeme bir tane sarıp verelim. İlk dedem tadacak arkadaşlar. Ben İlk- de istiyorum. Dedeme verelim. Sana da verecek bence. Şimdi elimde vurmak istemiyorum, çok yağlı. Marul da koysana ağrının içine. Keşke kaşık getirseydin oradaydı. Kaşığa ne gerek var? Nar ekşisi de sıkalım biraz. Urfalı da harbisin sen ağrından. Şeye ne gerek var? Al maydanoz at. Maydanoza gerek. A101 lavaşı. Bu da esnaf lavaşı. Esnaf lavaşı çok ince. A101 lavaşı biraz daha kalın. Ben kalın sevdiğim için kendime Ben de ince sevmiyorum ama kıyaslama yapacağımız için. getir sen. Ya Harun sen şey ye. A101'i ben dimi yiyeyim. Ya esnafı yiyeyim. Yok, ikimiz de şeyden aynısını yiyek de Ya Harun karşılaştırma. ben sevmiyorum şunu ya. Ye. Maksat karşılaştırma. Tadı berbat diyorum işte berbat diyorum. Almayı sakın A101'den çiğ köfte falan. Nerede bozduruyorlar? Of dede, videomu katlediyoruz yani. Bir paket bırakat da başka zaman da çekerik. Olmazsa bu. Nar ekşisi de sıkalım. Ben nar ekşisi falan kullanmıyorum maalesef. Sevmiyorum çünkü. Ben çok severim nar ekşisini. Biraz da limon var mı orada? Limonu A101'den almadık, esnaf verdi sağ olsun. Bak ben yüksek sevdiğiniz keşke. Hadi Harun hazırsan ben başlıyorum. Bir dakika. Birlikte başlayalım da tepkimiz ne olacak acaba o yüzden. Ya Harun çok hiç iyi şeyler hissetmiyorum şu an ya. Evet, bu yiyeceğimiz şu an 101 çiğ köftesi. Tadına bakalım. Hadi başla. Bismillahirrahmanirrahim. Harbiden de var çok fazla. Ayran yapsaydın ya Selma bir tane ya. Bu ne oğlum hiç tadı yok. Selma bir ayran yok mu lan? Acı yok, tat yok, hiçbir şey yok bunda. Bir dakika, bir ye de görüşünü alacağım şimdi. Ayran yok mu ayran? Gerek yok ayransız ye. Evet Neyse, şimdi Harun ben ben- görüşlerimi belirteyim mi? Gördüğünüz gibi A101 çiğ köftesinden denedim ve tadı yok, tuzu yok. Bence güzel yani. Hiçbir şey yok yani. Bomboş bir çiğ köfte. Yani yoklukta gider ancak. Ben beğenmedim. Standart, bende normal. Yani açlıkta yenir. Toklukta da yenebilir. Hatta biraz daha alayım şöyle üstüne süreyim. Ben beğendim yani. Bir de şöyle bir şey var. Bunun fiyatı 3 lira. Ben bunu 10 liraya aldım. Ama işte lavaşıydı şeyiydi derken bu toplam 10 liraya geldi. Bunun da içinde marul falan var. Bu da toplam 10 lira. Harun ben Yani fiyat olarak aynı. esnafa geçiyorum Harun. Onu beğenmedim. Tamam, sen esnafa geç. Ben de esnafa geçeceğim şimdi. Evet, o zaman su almaya gitti. Ben de esnaf çiğ köftesini sürüyorum. Biraz yavan geldi açıkçası bana. A101'inki daha yağlıydı. Tadı nasıl acaba? Birazdan eksi sıkayım. Limon da sıkayım. Fiyat olarak aynı zaten. İkisi de 10 lira toplam. Önemli olan tadı. Al. Sardı hadi bak tadına. Ben yeşillik koymayı pek sevmiyorum aslında. Harun 10 üzerinden puan vererek. Tamam. Ben neyse biraz da veririm. Evet, ürünümü verdim.
Başlıyoruz. Başla. Ben söyleyeyim abi yorumlarda. Sen başla, ben şunu bitireyim. Evet arkadaşlar, çiğ köfteden tattım biraz. Yani biraz acısı eksikti ama bence gayet yerinde yani. A101 çiğ köftesine göre çok daha iyi. Yani beğendiğimi söyleyemeyeceğim ama beğenmediğimi de söyleyemeyeceğim yani. Tam ortası yani. Ne çok iyi ne çok kötü yani. Bu mu yani yorum? Yani Harun orta yani. Daha güzel çiğ köfteler de yedim ben arkadaşlar. Yok, ben onu demiyorum. Şu an yediğin A101 çiğ köftesiyle esnaf çiğ köftesini karşılaştırmak istiyorum. Yani esnafınki daha iyi ama yani A101 çiğ köftesi bu yüzaysa bu Slimani. Ya da bu Slimani ise yok o Slimani ise bu Güyza. Çok şey oldu. Aç bunu biraz. Yani Slimani lige geldi gördün yani. 3-5 gol anca attı. Güyza en azından ecik şey yapıyordu yani. Ne bileyim. Az gol atıyordu ama değişik goller atıyordu yani. O yüzden ben esnaf çiğ köftesini bir tık yukarı koyuyorum ama Ben fazla da yukarı koymuyorum. biraz daha alayım ben. Benim yorumum şu şekilde arkadaşlar. Neyse ben de yiyeyim kalanı yiyeyim bari. Benim yorumum şu şekilde. A101 çiğ köftesinde tam çiğ köfte tadı gelmiyor açıkçası. Biraz da yağlı olmuş. Ama esnaf çiğ köftesinde tam olarak çiğ köfte tadı alıyorsunuz yani. Onu fark ediyorsunuz net bir şekilde. O yüzden ben ikinciyi yiyorum. Ama 101 çiğ köftesi nasıl desem tam o lezzet yok yani. Biraz yavan, yağlı olduğuna bakmayın. Şey olarak, tad olarak yavan. Ama bunda gözünüzü kapatsalar atıyorum. Bunu yeseniz bunun çiğ köfte olduğunu anlarsınız. Esnafınkini. Ama A101'inki öyle değil. A101'inki biraz daha tatsız, tuzsuz bir şey. Ama yine de çiğ köfte çiğ köftedir. A101'e puanım 5. Esnafa puanım 8. Senin nedir? Benim A101'e puanım 3. Esnafa 6. Şunu da kameramana verelim. Kameramana da ver. Ben şey istemiyorum ya. Lavaş istiyordum ben. Yo bitti sen ha. Yedik. Yeter mi bu kadar? İstemiyorum. Acı. Lavaşı kalın istemiyorum. Yiyeceksin Selma mecbur. Aa şu var. İnce lavaş. Ben videoyu kapatayım da iyi yapalım. Bunu yiyeceğiz mi lan? Kapanış yapalım. Al şunu. Kapanış yapıp çok yok. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Genel yorumları toparlarsak Ben biraz daha yiyeceğim. Sen anlat. Harun yavaş ye. Devam et. Ben biraz daha yiyeyim. Genel olarak yorumlarımıza bakacak olursanız Ben şimdi master duble yapmak istiyorum. Biraz esnaf çiğ köftesi, biraz 101 çiğ köftesi. ortaya karşı. Bakalım nasıl olacak. Ne de olsa midede karışacak diyor Harun. Sen konuşmaya devam et. Harun diyor ki ne de olsa midede karışacak. Görüyor musun? Rengi bile farklı. Esnafınki biraz daha kapalı, şeyinki açık. Çünkü bunu bulgurda yapıyorlar. Bunda başka şeyler de vardır ya. Sen konuşmaya devam et. Yorumlarını söyle sen. İşte A101 çiğ köftesini almayın arkadaşlar. Bim çiğ köftesi daha güzel. Eğer isterseniz Bim çiğ köftesi vs A101 çiğ köftesi de yapabiliriz. A101 çiğ köftesi 3 liraymış. Bim çiğ köftesi 3,25'ti galiba. Ben öyle hatırlıyorum en son aldığımda. Belki 3,5 falan olmuştur. Yani bana soracak olursanız macera aramayın. Gidin esnaftan alın çiğ köftenizi yiyin yani. 10 lira 20 lira demeyin alın yani. Yoksa pişman olursunuz yani. Evet Harun sen bir şey söylemek istemiyor musun? Sen yemek yemeye mi geldin? Benim yorumum şu şekilde. Ya 3 liralık çiğ köfte yani. Karnınız da doyar. Yani çok acıktınız. Cebinizde paranız da yok. Dolmuş paranız yok belki. 3 liraya gidip bu çiğ köfteyi alıp doyabilirsiniz. Ama 10 lira verip de bunu alırsanız paranız yok zaten alamazsınız. Arkadaşlar ben şunu söylemek istiyorum. Şimdi bu çiğ köfte biz 10 liraya aldık toplam. Lavaş, marul falan filan. Siz marul almaya kalksanız marul artı A101 çiğ köftesi artı lavaş zaten 10 liraya hadi geçer. Bu tür yemek videolarının gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtmeniz yeterli. Ekstra bir şey yapmanıza gerek yok yani. Dog bok yapan mı abi? Hı? Güney Kore yemekleri.
Nereden alacaksın Güney Kore'yi abi? Yapacak oğlum.